Sir, what is this room for? Tata Sky View. Okay. Service. We'll be teaching them the service over here. How to serve the guest, okay, cutlery, crockery, everything. So, bartending. This side is the class setup. So this is the class setup here, and this side is practical. Both are combined in one. Actually, you run one room. This area is for the guest in the area. For the receiving, they will be having a entry over here, also coming of the students. This area is for the counseling. Normally, you will be doing the first and second counseling. So I will teach them or more about their interest. Somebody is interested for the F&B or front office or housekeeping. We'll explain what is the role over there, how the job they will get, what kind of job, what will be the, you know, possibilities, outcome. This is 2025 batch. How many classrooms is there? We have two classrooms. Two classrooms. So basically, that is another one. The F&B combining lab setup and classroom. That is also 2025 students will be there. These two classrooms, one is for the. So this is the area of the general manager will be there. This is the faculty area. And for the front office. So over here will be for the software and how to deal with the telephone etiquette and everything. We downstairs. This is, I think that's not right now. So this is the housekeeping setup where will be the model guest room for the suite room. Suite room, I will see a suite room. Suite room. Completely a suite room setup. So this will be sitting area with TV, mini fridge, and the tea, coffee and over here. So all this setup will be there. और बाकी इस साइड में bedroom setup है sir. This is a bedroom setup. So it's a luxury suite. Practical thing. Practical thing, we'll be setting up over here, how to tuck up the bed, how to place the, you know, pillows, everything. So each and every minute detail they will be learning over here. Like this is a luggage rack. यहाँ पर सामान रखने के लिए। Same as like washroom, sir, this one. Washroom, इधर किधर? Fully as a five-star hotel room, same as, same as it. Shower area. 3 to 4, 3 to 4 ऐसे करके देंगे। उसमें तीन फिर चार करके बेडेड रहेंगे, ठीक है? इस हिसाब से इनका यहाँ पे सेटअप। तो अपार्ट फ्रॉम सबके रूममेट्स तो है, लेकिन ऐसा है कि कॉमन भी रखा गया है ऐसे, क्योंकि वरना तो फिर बिजी शेड्यूल पे तो बिल्कुल ये लाइन बढ़ जाएगा स्टूडेंट्स के लिए। This is shower area and ये सारा WC area. There is geyser facility also there available. Geyser option भी आएगा, गीजर भी लगेगा, so you can तो यहाँ से आपका wash basin and आपका सारा counter top freezer रहेगा और उसके साथ बेंचेस रहेंगे, कंबोर्ड रहेगा, table, pot, plate and everything. तो सारा equipment already accordingly ये हुआ है। सारा काम कंप्लीट। This section रहेगा हॉट प्लेट रहेगा, वो सेक्शन रहेगा four plus bed. ये हॉट प्लेट के लिए यहाँ पर सारा जो आपका रहेगा, रेंज रहेगा, कंबोर्ड रहेगा, हॉट प्लेट रहेगा, तो ऑल Only computer. It is computers only. This is the monitor. This is the system. So this area completely, it will be just some little bit. No loan stress. Loan stress is there? Loan stress. No loan stress, sir. Loan stress is not there. Back side, sir. Back side, showroom. Food vending zones and all. So from here, the food will be served. We are finally. Table, trolley. Tini puilano chwng haisingo puila jaga naikha, omo hwnkhe chini UPSC, TPSC ni bagwi je coaching classes chwng je start khaina naimani, omoni thai nailikha chwng. Borok chini puila meeting paimani yagulono borok Delhi ni hoite khub taratari borok visit khai phainai, oi dui sapta ni bisingo omono tabuk simno chwng thai ready khe tongkha nai. Hwnkhe omono jara UPSC ni bagwi interested, TPSC ni bagwi, tai bibinno rokom bagwi competitive exam rok je tongmani, omono twi chwng kaham podokhep nana thang tongo chini student rokni bagwi. Hwnkhe oro khub kom chwng jekunu kaisa exam ni bisingtwi bongno chwng chini oro admission nanai. Puila chwng 100 student bai start khaina hwnwi chwng uansuklai tongo, bubagra bai salai paikha. Hwnkhe omono tabuk Delhi ni borok phaiyasak, chwng final saimaya kho, tobo tabukni simino thai nai ready khai tongo. Hwnkhe tabuk second hwnkhe chini Tata Strive bai chwng kwthalai TTAADC haphang kwthalai khub taratari oro skill development ni training center khulukjana thang tongo. Oro norok nukha na bongni classroom rok, bongni kitchen rok, pura hotel setup omo. Bwswk naithothok khe khaikha borok. Gombo chwng khub taratari no complete khainani phaisingo no nukha na 80-90% samung no complete wngjak. 80-90% to complete हुआ है। हाँ। और थोड़ा बाकी है, ये भी complete हो जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग जल्दी इनॉग्रेशन कर लेंगे, chwng taratari no inauguration khlainai omo. Ebong omdike no aste aste chini TTAADC ni je samung kaham rok no nuknai, chini jotto bekar rokni bagwi, chini sikla rokni bagwi, tei student rokni bagwi bo onek kichu kaham khobor tubui TTAADC haphang khai tongo. Bubagrani leadership ni bisingtwi samung kaham khainani bagwino swmai tanglaijak chwng, ebong o samung kaham no khainai. Omono aste dire miya se tini phungo se department manbai drop bla. Hwnkhe aste aste tabuk simino chwng cherwi nai tongo. Bo field o tamo khaiman, bo department o tamo khaiman, department wise. Omono bibhinno porikolpona tongo chini, norok aste aste nuknai media ang news tamo saka puila swmai tangma dino. Aste aste phunugwi rwbainai chwng. Tamo tamo khlaina thang tong, tamo tamo khlailai tong, planning, chini planning bo already 90% complete. O 5 bosoro tamo tamo khlainai. Omono aste aste norok nugwi thango. O student je 100 jon ama, oka coaching tonjaknai da sir abo? Ni oro bo same, iko tabuk jemon oro Tata Strive je khai tongya da. Oro nukha na bongni classroom rok, oro tongnai hostel bo tong boni. Ekta room o char pasta bed gwnang rok. Wngdike no chwng chini coaching class ni bo same system khe no khainai. Kintu tabuk chwng khe omono bubagra bai kok salaima khe immediately start khainani. Hwnkhe omo to chini 1 bosor prai nangwi tongkha omo to. Hwnkhe 1 bosor 6-7 mas wngna. Hwnkhe tabuk khe chini je coaching classes, UPSC, TPSC, IBPS, competitive exam ni bagwi je coaching center, UPSC ni alada, TPSC ni alada, batch system khe tongnai omo. Total chwng prothom dige 100 jon student no target khai tongo. Boni bagwi bo future o chwng hostel khlainani planning tongo. Borokno bahai kheno chwng hachal sampani jara hostel o tongwino kaham khe coaching rwnani bagwi. Ebong tai tabuk puila dige hwnkhe bongno chwng temporary chwng kaisa setup khlailai tongo. Oro omo thaisingo puila o thainai khe chwng. Hwnkhe tabuk omono permanently bagwi khainani bagwi chwng porikolpona nai tongo, planning nai tongo. Bo thaio khainai, bo jaga khainai starting. Hwnkhe obono norok nuknai hai April mas ni. Obo khe khibino tongjaknai se TTAADC haphang bai chalokjaknai abo. O coaching center da? Coaching center. Omo chini terms and condition koyekta tongo. Omo chwng media ni bisingtwi sakhlai. Acha, omo to narwai tongthai. O narwai tongthai o ki age to guest house tongo, tabla to tongkho. Chini guest house bo wngnai oro. Borok saka. We are having half part, no? For TTAADC. TTAADC, little bit, maximum part is now converted into the Chini je tongjaknai lodging ni bagwi oro complete wngma khe norok nuknai tongo tabuk bo. Borok bai milnai no chwng khai tongo. Hwnkhe skill development bagwi alka part, tei khe guest house bo tongkho tabuk.